Kèng ta' langkong. Dan ghulâ maghi keterangan neng kètab Is'afu Ahlil Iman. È Ramadan nèka sè ètèkel 1000 kalè bânnè coma kalakowan bhâghus, makè kalakowan ma'siyat padâ ètèkel 1000 kalè. Orèng apèsowan sakalèyan è bulân Ramadan, ka'dinto padâ bân apèsowan 1000 kalè. Ta'dhiman wa takriman li Ramadan. Sakèng dâri amolja'aghin Allah dâ' ka bulân Ramadan, bhâghus sè ètèkel 1000, jhubâ'ân padâ ètèkel 1000. Mangkana ta' langkong, è bulân Ramadan nèka mon dâ-padâ kèng alako ma'siyat, asarèn saos. Tèdung bhâi, ngamallaghi hadis, "Naumus shaim ibadah." Tèdungnga orèng apasa nèka ibadah. Kinten kaulâ toman mangghi dhâbuna Kiai Mahfud bin Abdul Qadir, sè mangkèn dhâddhi wakil Bupati Sampang. Beliau toman adhâbu, "Tidurnya orang berpuasa itu ibadah, tapi ibadahnya orang puasa bukan tidur." Yâ enjâ', polana bâdâ hadis sanèka, sampèyan pas ngamallaghi, pas tèdung kol 7 jâgâ kol 5. Mon pas tèdung saarèyan, mangkè la kocèng ngoca', mon dâ' iyâ mangkè engko' kowat apa saè. Kèng mon ètèmbhâng alako kalakowan jhubâ', hadirin, tèghâl torè asarèn saos. Apa napa sabâb? Karna mon sampè' kalakowan jhubâ' èkalako è Ramadan, sèttong, kalakowan jhubâ' nèka ètèkel 1000 kalè, sè nomer duwâ', kalakowan jhubâ' nèka matadâ' ghânjhârânna pasa. Mangkana mon mangkèn sa'-pasa'an kol 4 kassa' dât-ngodâdhân pas entar ka parempatan kassa'. Entar ka parapatan. Dâmma kana? Entar ka parapatan. Anu apa? Ngabuburit. Napa ngabuburit? Ngambâ' malem. Neng-enneng ro' ghir-pèngghir embong. Rèng lèbât èjhelling kabbhi. Sè lèbât rèng binè'. Sala calana'an kettat. Bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apana? Apa jhâ' la pola, ayu mon sa'-pasa'an ta' langkong jhâ' alèjingan sampèyan. Kanca ghulâ nèka mon sampè' nèngalè lèjing sampèyan, ghânjhârânna ghemmet ta' kaè ka lèjing sampèyan. Mangkana maso' hadis, "Khamsatun yuftirnas shaim," bâdâ lèma' parkara mabâttal dâ' ka pasa. Nèka sè mabâttal bânnè pasana ghânjhârânna ghemmet. Salah satunya adalah an-nadhru bisyahwah, nèngalè kalabân syahwat nèka mabâttal dâ' ghânjhârânna pasa. Pasana ta' bâttal, ta' andi' otang ghulâ bân ajunan, kèng ghânjhârânna ghemmet adâ' sakalè. Mangkana mon sa'-pasa'an neng-enneng roko' compo', langkong aman. Jhâ' mangkèn rèpot, mangkèn compo' jhâ' polana pas nèka, Ka', mangkèn pas HP nèka lho. Teppa'na HP nèka pas ta' budhuwâ dâ' remma nèka. Napa-napa polè na'-kana' kènè' ta' budhuwâ. Jhâ' na'-kana' towa èpabudhu bi' HP. Èngghi, kan? Coba sampèyan, Sumenep nèka. Bâdâ napa tadâ' kasus rèng lakè binè' atellak gara-gara HP nèka? Bânnya'. Rèng lakè' pan-mapan andi' ana' andi' binè dhâr-bhendhâr ken-sekken. Acar-pacaran polè marghâna HP. Bâdâ napa tadâ'? Iyâ. Sè lakè' cè' pènterra. Cèwè'èng sè nomer duwâ' pas ènyamaè toko semmèn.